Tá gá agam do Bailey, Mummy, Daddy, Cuiva, Donica. Mummy agus Daddy. Alfio mo bra agad sa da éile. Mudra agus Cut. Mummy agus Daddy. Mummy agus Daddy. Daddy agus Cuiva. Céhí cuiva. Tá sí mudra fór. It's Matlam, Lenny, Leo, Logan. Gá mór. Gra! Ní leis a gom. Poke. Barrog. Tá gra agam na cat. Tá. Cí? Mudra for agus Mummy and Daddy agus Mama and Dado. Brogan with us ra? Níl. Mummy agus Dado agus Matthew. Tá gra agam dit gra ó Cormac. Ten si dalta. Carta! Blahan. Bléigáin. Blachna, chopod. Blachana. Barrog agus Brentonis. Carta!